Убаастабыллаах коллегабыт, дьүөгэбит Анна Кимовна! Эйигин 60 сааскын күн бүгүн томточчу туолбуккунан биһиги бэйэбит ааппытыттан итии төлөннөөх эҕэрдэ ыытабыт. Эн эҥкилэ суох кулуупка 35 сыл оруобуна үлэлээн кэлбитин Күн баччатыгар диэри биһиги наһаа үчүгэйдик саныырбыт, эйигин ахтабыт, биһиэхэ куруутун киирэ сылдьаргыттан үөрэбит. Уонна өссө даҕаны киирэ сылдьар буолаар, умнума биһигини. Доп-доруобай уһун дьоллоох олоҕу, оҕолорун, сиэннэрин үөрүүлэрин тэбис-тэҥҥэ үллэстэн уһуннук, дьоллоохтук олор диэн алгыыбыт. Уонна салгыы коллегаларын, өр сыл бииргэ үлэлээбит дьүөгэлэрин ааттарыттан итии төлөннөөх эҕэрдэтэ иһит. Дьүөгэбин Анна Кимовнаны бүгүн юбилейдээх күҥҥүнэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Баҕарабын дьолу, саргыны, Олоххор уһун толору дьоллоох олоҕу уонна доруобай буол, этэҥҥэ сырыт, санааҥ барыта сатаннын. Ытыктабыллаах коллегабын Анна Кимовнаны үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик-истиҥник бэйэм ааппыттан, бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кырдьыыны билиммэккэ, куруук үөрэ-көтө, уһуннук да уһуннук сиэннэрин, оҕолорун тапталларыгар, кинилэр үөрүүлэринэн угуттанан, уһуннук да уһуннук дьоллоохтук олороргор. Убаастабыллаах Анна Акимовна, эйигин 60 сааскын туолар үөрүүлээх күҥҥүнэн итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибин! Баҕарабын үгүс үөрүүлээх күннэри, дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ситиһиилэринэн куруук эйигин үөрдэ сырыттынар. Ыалдьыма, этэҥҥэ сырыт. Күндү дьүөгэбин Аанчыгы юбилейдаах алтан сааскын туолбуккунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын доруобуйаны, ситиһиилэри, туох баар бары кэрэни, оҕолорун сиэннэрин тапталларыгар ыйдараҥҥын уһуннук, дьоллоохтук олор, куруутун үөрэ-көтө сырыт. Эбээ төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Саха маан курдук кытаанах доруобуйаны. Уонна хаһан да ыалдьыма. Үөрэ-көтө сырыт. Уонна биһик эйигин күүскэ-күүскэ таптыыбыт. Таптыыбыт.